Timor-Leste sei kompleta tan regras balun antes sai membru plenu ASEAN iha fulan Outubru tinan ne'e. Daudaun ne'e Timor-Leste besik sai membru plenu ba organizasaun rejionál nasaun Sudeste Aziátiku, tanba iha simeira ASEAN ba dala 46 foin lalais ne'e, Malázia ne'ebé asume hela prezidénsia ASEAN hateten, Timor-Leste sei sai membru plenu iha fulan Outubru tinan ne'e. Tanba ne'e tuir Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Timor-Leste presiza kompleta tan rekizitus balun, hodi prepara ba ofisializa estatutu Timor-Leste nu'udar membru plenu organizasaun rejionál ne'e. Ida ikus liu mak regras sira iha rejiaun ASEAN ninian ba kompromisu internasionál. Por ezemplu, ida ikus liu ne'e mak ida kona-ba tratadu ida kona-ba livre armas nukleares iha rejiaun ninian. Ne'e mak agora iha hela ministériu, iha tempu badak sira submete mai ministériu, mai iha Konsellu Ministru, hodi hetan aprovasaun ou apresiasaun, depois envia ba Parlamentu para ratifika. Ida-ne'e ho ninia tratadu ki'ikoan oan balu de'it, maibé ida prinsipál mak ida-ne'e. Além de pakote em geral, dokumentu finál ne'ebé lejizlasaun barak ne'e hotu ona, ratifika hotu ona iha Parlamentu, balu aprova iha de'it Konsellu Ministru i haruka ba publikasaun, balu ne'ebé presiza ratifika iha Parlamentu ne'e maioria ne'e halo prepara hotu ona. Governante ne'e hatutan, oras ne'e daudaun preparasaun ministériu sira kontinua la'o, nune'e fortifika Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN. Iha prosesu preparativu ida ba liña ministeriais nian ne'e koordena direta hosi Ministériu Negósius Estrangeiros, liuliu hosi Señora Sekretária Estadu ba Asuntu ASEAN ninian, intensivu loos ho liña ministeriais sira. Por ezemplu, Ministériu Petróleu, Mineirus, ba asuntus mineirus ninian iha tratadu sira, servisu sira iha ASEAN ninian. Ministériu Agrikultura, Ministériu Komérsiu Indústria, Ministériu Arte i Kultura, Juventude i Desportu, Transporte i Telekomunikasaun, sira-ne'e hotu envolve tama iha pakote preparativu sira tékniku ne'ebé ke sira bá tuir reuniaun sira ne'ebé ke iha komisões espesializadas sira iha ASEAN ninian, ne'ebé ke sira inteira ho didi'ak tebes, i saida maka agora iha faze finál ne'e maka lori husu tékniku sira hotu durante ne'e bá tuir reuniaun sira iha kompromisu ba komisões espesializadas sira iha ASEAN ninian ne'e para sira preparadu ho dokumentu, ho informasaun, ho mós kompromisu ne'ebé ke ita konkorda ona, kuandu ita-nia adezaun plena iha Outubru ne'e, ita-nia merkadu ne'e, hanesan regulamentasaun kona-ba komérsiu, indústria nian, esportasaun, importasaun, ita iha asuntu balu ne'ebé ke ita tanba importasaun ka investimentu ne'e, iha setór balu ke ita dehan katak proteje lai, ita iha tranzisaun tinan 3, tinan 5, iha balu mak ita hunda ne'e, ne'e loke livre de'it ona, mas balu tanba ita haree tanba ita-nia país foun, entaun ita dehan katak lae, ami presiza fazeada atu entrada 100% ba setór ida-ne'e, ho ba produtu ida-ne'e, ba importasaun, ba esportasaun nian, ba mineirus, ba petróleu i gás nian. Ne'ebé, buat ne'e tékniku demais, buat ne'e tékniku loos, saida loos, mas ha'u dehan de'it em geral hanesan ne'e, katak envolvimentu liña ministeriais ne'e tanba sira setór ida-ne'e faz parte, setór ne'ebé ke liña ministeriais sira toma konta ne'e, faz parte iha kompromisu ita-nian atu ba adere ba ASEAN. Timor-Leste hahú sai nu'udar membru observadór ba Organizasaun Nasaun Sudeste Aziátiku iha fulan Outubru tinan 2023, no iha simeira ASEAN ba dala 46, foin lalais ne'e iha Malázia. Nasaun membru ASEAN sira deside simu Timor-Leste hodi sai nu'udar membru plenu ba organizasaun ne'e, no sei ofisializa iha fulan Outubru tinan ne'e. Ekipa kobertura, GMN.